Guys, hari ini aku tuh mau buat blind bag. Temen aku yuk. Bang. Abang sini ganti baju dulu, Abang. Bisa. Ini guys. Kotor. Ya, sini. Udah jadi, tinggal blind bagnya. Tuh. Kertas satu lagi dilipat. Tuh, tebalin pakai pena. Terus nanti bener. Terus warnain. Selesai guys, tinggal masukin isiannya ke dalam sini. Nyaman ini, ntar ya. Selesai guys, kayak gini ya. Oke, kalau aku buru-buru. Dadah.